Son olarak 100.000 üye ile alakalı fikrimi söyleyeyim. Ben yönetim kurulundaki arkadaşlarımı da herkesi de bu konuda serbest bıraktım. Ama kendi fikrimi de ilk defa burada açıklayacağım. Bir defa 100.000 üye bir hedef. Ben 100.000 üye olup olmayacağını zaman gösterecek. Ama Beşiktaş'ta bununla alakalı fikirleri olan arkadaşlar var ve diyorlar ki Beşiktaş'a yeni kongre üyesi kazanılması lazım. Bu Beşiktaş'a hem kaynak getirmesi lazım hem de herkesin şikayet ettiği kongre üyelik yapısında düzelmesi lazım. Ben onlara bir şans verilmesi gerektiğine, Beşiktaş'ın gerçekleriyle yüzleşmesi gerektiğine inanıyorum. Kimsenin Beşiktaşlardan korkmasına gerek yok. Buraya kongreye olacak insanlar Beşiktaşlı olacaktır. En azından ben başkan olduğum sürece öyle olacaktır. Bundan herkes müsterih olsun. Yalnız bir de Beşiktaşlar artık 100.000 üye, 10.000 üye bununla da yüzleşmesi lazım gerektiğini düşünüyorum. Benim şahsi fikrim üye giriş aidatının düşürülüp senelik aidatın arttırılması yönündedir. Takdir sizlerindir efendim. Teşekkür ediyorum.